Chwng somni nogo phaijak, ani yagra side o soba achukjak. Tripura Idol kala round tikmani yagulo haino hai chwng bini nogo ma kiphilai jao kha, tamni khe bo joto sai kala round o joto sai point ni bisi manjak chini takhuk. Bini bisingtwi no chwng sinimung tai chini channel ni bisingtwi bini sinimung no chwng rwui nailaino, hwnkhe takhukno chini Thinang Chatio haino hai nono ma lamsojago. Belai belai khe hambai Thinangni Chatino paiphlai hambai ma yapharo. Ani mung khe Anil Jamatia, Jampui Jola, tei chini omo ponchayat ni khe Kolai Moja. Hwnkhe nwng to kala round o joto se point bisi hwnwi no sinijagwi tongo tabuk jora twi. Hai da. Nini kala round o le nini preparation to kaham choli thangkha. Khe kala round o bo tigwi thangkha. Hai da ba. Hwnkhe nwng aphuru rogo le nwng je kala round o to nwng master rok nawi da rwchapkha nangkha tamo twi sakra di. Ang to age to master rok najakjaya do, je ang je mobile o je chwng phone rogo phano wngkha, TV rogo phano wngkha. Je khwnamani hoite chwng chini oro kwbangma Sir Bimol songrok, Sir Biswanath songrok, tei Ma'am Monusi songrokni gan rokno chwng jotono khwnalaijago. Hwnkhe borokni khwnama bisingo borokni hai kheno angbo borok hai khe rwchapjago tei borokni gan rokno bo hai rok kheno swnamwi rwngjakha. Hwnkhe hai phano tabuk to ang je Tripura Idol hinwi je first chwng audition tigwi phai phuru, tigwi phaimani pore hinkhe nije sak sak rwngma bai wngsokya bwle hinwi uansugwi mannani nangkha hinkhe master bo nangnai no. Hai hinwi uansugwi ang master khoroksa haino kisa masa swrwngnani bagwi hinwi 2-3 din phano thang swrwngwi ma khe kisa le borok bai tabuk tamo sajaknai omo tamni sanai bono abo borok kisa kisa le chwngno kisa kisa le omo rwma bwle. Sur rwi maya de ba. Aboni bagwino chini Sir Sanu, Khumulwngo tongnai abo music college ni wngkhana, borok phwrwngo ta. Bo o jani master khai. Master. Hwnkhe boni o salaiwi kisa ang swrwngwi kha ta. Swrwngkha ta. Hwnkhe swrwngwi ang gan bono tabuk gala round ni bagwi charta hai song no rwchabwi khna rwkha. Charta song no rwchabwi khna rwmani jaga o bo ang Sir Bimol ni bo tongo. O gano ta. Hwnkhe chini Sir Manik ni tongo. Hwnkhe Sir Biswanath ni bo tongo. Bo khe Pilala Nokha Tola. Hwnkhe Sir Manik ni to nwng bai tongkhe ani khapang swrangwi ang phai hwnmani. Hwnkhe Sir Bimol ni hwnkhe khapang swbano naituk hwnmani. Abono rwchapkha. Abono rwchap, bo tei kaisa hwnkhe tabuk je Sir Joyonto ni nwng le naithok. O charta no ang bono rwchabwi khna rwkha ta. Hwnkhe bo ano sakha, nwng Sir Joyonto no rwchapdi. Bo sakha ta. Hwnkhe ang khe bono rwchabwi mano thik no. Sawan kasok maya wngnani kirijago do. Mane totra, nini khorang kasuk yang nani, nwng khe sundrui chai tongkha, omo hai se bwle. Rwchapma khe bono no clear khe ang mankugo. Mane bono koyekta program khaila hwnkhe bo, ang bono jephano kakha mane, stage o kakha mane, bono no ang udbodono rwchabo. Kasakha hwnkhe ta, first o. Hwnkhe bono hwnkhe ang music stand rok bai kisa gondogol wngnani muchuk problem kwrwi ta. Rwchabwi mana hinwi uansugo, hwnkhe bo ang khe o kongrai rok wng tongo ba, o jaga o rwchapnani kisa problem wngjago, oro kisa high scale tongmani ble, o sak sak le ang no ta naisik di hwnmani jaga o, hwnkhe ang kongrai bithi bo onek ma chakha, hwnkhe totra porok porok wngmani hamnai jarok hinwi phal bo paiwi nungjak kha ta. Hwnkhe medicine rok nai ma tongkha ta, mane khorang, gala round ni bagwi, audition rwnani bagwi to khorang to kaham nango, hwnkhe ba nwng tiknani bagwi to taisa aro onek nini sai tongo, kaham kaham rwchapnai rok bo tongo. Hai da ba, hwnkhe borokno, tamo hwnai, borok bai batainani bagwi to kisa khorang to hamna nangnai hai da ba, hwnkhe aboni bagwi nwng bithi rok ma chakha hai se le. Hwnkhe ang aboni bagwi bithi rok chawi khorang to choli thangkha bosi. Hwnkhe tabuk le susto tong sakha nwng bithi rok chai paibai kha. Ehe, tabuk phano ani kongrai hamya kho. Kasoya, kasoya nwng tongkha ta. Haiphano ang bithi rok chai to tongjago. Hwnkhe bosi boni pore ang bithi rok chabaiwi, mane khna hwnkhe no chini gala round choli naikha do. Tini hai phungo rwchai naikha ta ang, no haino rehearsal khai naikha ta, track bai khe. Bosi kasoroi se maya pere pere phai tongo, hwnkhe ang rwchana se muchungya wng tongkha. Speaker o nosto wngjak hai ta, wng tongkha ta. Ero thangwi ang sir no satwi satwi tongkha sir songno. Gan change khai manai de hinwi do. Gan khe mane nwng oro thangwi da select khaina kha borok da, abo rwchapdi hinwi select khai. 60 khan gan select rohorjak song. Hwnkhe oro jaga o ang select charta khaijak tongo. Ta jeno phano rwchapnai o ta charta ni tang, charta ni bo tang charta ni phano je phano rwchapmano. Rwchapnai ta tang charta. Nwng swngjak. Charta no ang swngjak ta. Hwnkhe charta ni bisingo tangsa rwchapnai hinwi tongmani no Sir Joyonto no mang si nok borok bo hono. Nok borok ni je ani bwrwi, ani ama bo hono, ani baba bo hono ta. Bono ta rwchapdi, bono rwchapdi. Sir Joyonto no mang joto support khai tongkho, bono rwchapdi hinwi. Hwnkhe ba ang khe oro jaga o kasui de mano mano ya, note nang yang jaknani kiri tongkha ta. Hwnkhe ba doh nok borok support khai tong, hwnkhe ba mwtai bo naikhlainai hwnle. Hinwi wansugwi rwchapkha ta, hwnkhe ang first o ani rwchapnani time phaikha. Aphuru se ang wngkhe sokromano sokroma jaknai ya tang hinwi mwtaino no khulumwi stage o ma kakha. Ano sawan sokroma jadi. Tobo le tabuk jora tei nwng joto sai point bisi bai nwng tigiwi tongo. Hai da ba, obo mwtairokni ashirbad mankha na hinwi ang bwkhani thani ani channel bisingtwi wansugwi mano. Ang mwtairokni ashirbad bai no ang oro sokrowi rwchai manjago. Hinkhe ani dol keyboard tannai je chwng bai waisa wuisu, ang waisa wuisu borok bai program khaijak ta, borok rihorkha hwnkhe ma khaijak ta. Bishal Debbarma, Buriphangni, Buriphang musical band ni Bishal keyboard tannai ta. Bo ano sao, nwng ji minor o rwchapkha hwnkhe borok to borok bai se rwchai tongo, bo song no borok bo sai mano. Borok kasoya kasoya wng tongo ta, hwnkhe horo rogo mung se rwchalaijakmani ba chwng program ba kongrai wngo. Siyari rok manjago hwnkhe ba. Hwnkhe ba oro jaga o note nangya nangya wng hi bo si tongo ba. Ji minor ni jaga o teksa komoroi rwchadi hin hwngo ta bo. Haiphano ang khe je original scale no no rwchabo hai se. Original scale no rwchaya hwnkhe ang tamo rwchaptwi hai wngjakya ta. Original scale bai rwchapkha hwnkhe si rwchapmung bo khwnathok. Haini bagwi ang original scale no no rwchapnai. Hwnkhe sir sano bo sabo. Nwng Onil, original scale bai rwchapdi, oro jaga pereng phano kunu problem kwrwi, bo hai khe si khwnathogo hinwi sao sir. Hwnkhe bo, bo to ani master wngwi phano khwnathokjak ano. Hwnkhe tei chini judge rok le oro jaga pere phaikha hwnkhe chajakya wngnai le. Haipha ang to pere phairoliya khaiwi ni kaham kheno rwchapkha. Kaham kheno rwchap phaikha. Hwnkhe omo to mwtai rokni ashirbad hinwi ang kha khai bai rwba. Hwnkhe khajang tabuk tei bwswk norok nugwi tongkhna, chini takhuk Onil. Bo khorang hamya phano, totra hamya phano, bo audition o tiki man pore gala round bo haino hai point bisi bai bo tiki phaikha. Hwnkhe chwng haino hai bono swngwi naiyano, nono tabuk jora to gala round o nwng tikiwi thangkha. Hwnkhe tabuk to theater round cholinai, he da ba? Theater round le tomo tomo wngnai, nono rok tomo rok, borok kunu sar thaka? Theater round ni bagwi duita gan ma rwchapnai hinwi simi group o rwjak kha ta sir Apon bai. Abo chwng to song to rwjakya kho tak suk jora twi. Haiphano borok khoroksa o duita song ma rwchapnai hinwi rwjago ta. Nwng le choice rok khaikha? Borok se rohorya kho khe ba choice khai lab se kwrwi hwnkhe ba khaijakya ta. Hwnkhe mane je ani manjak rogo kwlai kha hwnkhe to ang swrwngnani kosto wng glak. Bo haiphano borok de direct rwchapdi, omono nwng ma rwchapnai, omono nwng ma rwchapnai hinwi choice khai rwna bono bo siliya ba. Saimaya kho ta. Nwng gala round o bo song no le nwng rwchabwi tikwi phaikha ta, abo kisa chini lukurok thani o kisa hendarwi kisa khwna rwla kha. Chwng sir Jayanta ni song no rwchabwi ang kasajago gala round o. Hwnkhe bono phano tabuk chwng o high note ni no rwchap lai se, yaphang no rwchap lai liya karwi. Sak sak no aina o ta naisukdi, aina lachijagwi bai thangnai se. Sak sak no aina o ta naisukdi, aina lachijagwi bai thangnai se. Naisukna muchung khe ani mokolo, naisukna muchung khe ani mokolo, nwng naisukdi bwswk naithok ang le sawanu. Nwng le naithok naisugwi tongano, mokol philikya ang nono. Hambai. Khna khna, mini gala round no bo tiki haimani, o gano no mono rwchapmani, nwng to gala round no tiki phaikha ha, hwnkhe theater round no sogwijak tabuk jora twi. Hwnkhe nwng le gala round no nwng bwswk point rok manwi le nwng tikiwi phaikha sakara? 89 point bwswk bwtang hinwi sajakmani ang phano muito khaijakliya, 89 point le sokjak ta. Jotoni sai bisi na? Jotoni sai bisi. Eba tabuk rogo ba number one ma pha kunu phaida kwrwi kho. Final o se number one manani nango main ro ba. Omo to kubui kok. Hai phano ang bo chai tongnai number one nanani bagwi. Abono ani uansukmani ta. Tai mwtai rokno je je tong sagra di. Mwtai no to ang khulumui no tongo. Ang jekhe phano ano number one no rwjak di hinwi no ma sanjao. Nono to ma Saraswati ni ashirbad mankha na nwng le. Hai ra, o chai Saraswati lai phaimani pore nini gala rao nungo ba. Hai ra. Ke Saraswati rogo le nwng khulumui rogo da sanka ano khorang kaham khai rwdi, ano gala rao no tiki rwdi hinwi sagra di. Ma sanka ama ma Saraswati no. Gala rao no jekhe phano khorang kwtwi bai ani khorang kasok yang ma jaga o kasok rwjak di hinwi ma sanka. Hingke khorang kaham tongwi to tabuk jora sok bai kebli hai ba. O khajani dakti bwsang norok nugwi tongkhana, mini gala rao no tikuwi bo haino hai theater rao no sogwijak chini takhuk Anil Debbarma, sorry, Anil Jamatia. Bo onek khorang kwtwi bai khe rwchabo tai mono lukurok support khai tongo. Tabuk jora twi hingke nwng bwswk le lukurokno le nini support rok le ma nwng lukurokni ta besibak? Ang to je ani video footage rwjago nukmani to onek ni lukurok ano hamjagwi no tongkha. Jotono je nainai je comment khainai rok to kaham no khaikha ano. Teibo kaham wngthung, teibo angbo norokni phan mankha khe, lukurokni phan mankha hwnkhe ang teibo kaham khe rwchabwi mano, jotono support mankha hwnkhe se kaham khai mano. Khe tei lukurokno bo paiphlaiya, paiphlaiya no hambai ma yapharo. Norokni hamjakmung, borokni hamjakmung bai se angbo o jaga o rwchapnani yapri senani sujuk manjago. Hingke lukurok to nono support khai tongo ha, hingke nini nokni borok to onek support khaina hai ma tong ta na? Nokni borok to ano onek support khai tongkha. Ang program koyekta tabuk miya phoro tini miya phoro call khairokjago, Udaipurni chini logirok bai. Call to khairokjak kha, hai phano ang tini program khai phaidi hinwi ano hwn ta. Hingkhe ang je Tripura Idol o tiki tongsak, ang kebo jaga phano program yapri rwya hinwi ang swmai tangjak tongo ta. Mane nwng tabuk je final o sogwi tikiya sa nwng mane program phaiya ma hai? Mane final o sogwi nai de sogwiya de bo to mwtai ni thani o nwng sinai. Final o sogwi nai sogwiya to ang to saimaya bo bo mwtai rok ni thani o judge rok ni thani o ang nwngnai borok ano hamjagwi twlangkha khe to ang final o sogwi mano. Hinkhe tamoni bagwi thangya hwnmani hinkhe ang semano bo ani kaisa problem tongo do. Semano ang program kaisa jaga o rwchapkha Jompui Jola, chini Jompui under ni Jompui Jola o Rai Mela hinwi chole o ta. Or jaga o participate khaikha, hinkhe or jaga o rwchabwi ani khorang bai thangkha. Hinkhe tabuk bo o system nwngnai hinwi no ang bainai hinwi no jeswk din bai kwchalma, mane din bai kwchalma khe tongwi tong phano ang tei rwchapglak hinwi tong tongkha ta. Hingke aphuru no nini khorang hamya wngwi mane nwng gala round no sogwi mani yagulo phano nwng mane kwlai phaikha da. O jaga puilani je season o, haida first season o. Hingke tabuk jora twi to nwng gala round no first top rank o choli tongo nini rank haida tabuk. Hingke nwng bwskangni rank no nwng teisa hasil khainani hingke nwng tomo tomo khaiwi nini preparation rok bwtwi cholinai sakha de aphuru khe teibo kaham khe cholinai nangkhe nwng to tabuk master kisa kisa nai master nai tong khe tabuk le joto se master aphuru se nai tong kisa kisa nai tong khe tabuk le nwng theater round ni bagwi le nwng tomo nini final ba semi final ni bagwi le nwng master nawi das ta kaham khe siwi sunai nwng tamo siknai abo kisa lukurokno khna rwgwi kok. Je ang sir Sanu no master najak, bo bai no swrwngnai ta. Je ang chokhraiya tongsak. Haiphano ang chokhrainai hinwi to ang uansukya, ang final o jekhe phano soknai hinwi jit khaijak, khaiwi no ma thangnai. Hinkhe sir Sanu ni swrwngmung, boni phwrwngmung bai swrwngnai ang bo hinwi uansugo. Hinkhe lukurok theater round no, theater round no sogwijak tongo 20 jona. 20 jona ni bisingo onek kwrwng kwrwng bo tongo. Siyagwi tongo onek kaham kaham singer rok twi kha o jaga o. Haida. Hinkhe nwng borokni thani o, borok bo onek sigi phainai, onek master, kaham kaham master rok nawi borok siginai hinkhe borokni thani o nwng borokno mechana bagwi ba borokno hwnwi sana muchung sagra di. Lukurokno ang puila paiphlaiya hambai ma yapharo, tamoni hwnkhe Ano aswk khe support khaimani bagwi teibo support nangkho norokni. Support mankha hwnkhe se angbo rwchanani yapri teibo raknai. Aboni bagwi paiphlaiya hambai lukurokno. Khe nwng lukurokno kaisa nini khorang kwtwi bai khe, khorang kaham bai khe kaisa rwchap khna rwkha. Sir Biswanath no rwchap siwano, omo Hamjakma Kwrwi Khe hinwi homani boni song. Haiphano chwng ontrani chiming rwchap siwano. Tagwi rwliya nini mokolo o hamjakma, nini dadu siyani naithok nugwi hamjakma.